Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Ullumikkut unammisaqattaarnerit naggaserlugit unammissut malinnaaffigisassarput tassaavoq stickball Eqitaq illugiinnut amiliartortoq Qaqorsaammik pujassarsinnarlugu Eqitarlugu unammissutigineqartussaq. Ukua pingaartumik nunavimmiut una unammeriaaseq ilisimasaqarfigilluarpaat naliliisartuisa, taamaattumik una nunavimmiut naliliisartuat taaka Taasi. Aap. Taava Claus Nielsenip aamma taanna ilisimasaqarfigisorujussuuaa. Aamma Niels Benjaminsen Aqqalu. Tassani unammeriaatsimi Issittormiut unammiuaarneranni ataasianngeqaluni naliliisartutut angalaqataasaqarpoq. Aajukua tassa nassuiarpaat qanoq periuseqartoqarumaarnersoq. Una unammissut paasiuminarsalaarniarlugu takusaqalaassaagut uani unamminermi qanoq periuseqartoqartarnersoq. Takutsiarparput tassa Eqitaq una illugiinnut amiliartortuuvoq. Kisianni aamma takoreerparput qiterlerminnermi aammalu pakassumminnermi timip inissisimanissaa eqqarsaatigalugu qanoq timip inissisimanissaa tallip nusussiartortup aalanissaa nikorfarinnermi isikkat inissisimarngat taavalu assaap illua qitimut tutsillugu timip tunuanut taamatut tutsillugu inissisimasoqartussaavoq. Taava periartut siumoqqissaaq isigissapput imatut ammut qiviartarlutik imaluunniit malartarlutik pisut ajorsartuutinneqartarput. Uani malittarisassat uunga unammersuarnermut avammut agguaanneqarnikuusut najoqqutaralugit. Tassa taamaattumik aamma qiterlerminnermituut nusoriapiloorneqarsinnaanngilaq una Eqitaq sapangitseriarlugu, soorlu tassanngaannaq nusoriarneqarpat taamaasiortoq ajorsartinneqartussaavoq. Taava aamma tali tunumut illuartikkiartuinnavillugu, tunumoortikkiartuinnavillugu Eqitaq sapanginnagu tigummisinnaagaanni inissitsikkiartorneqarsinnaavoq, taavalu qitit tunoqqutilaarlugu inissisimatinnera pippat taava nakkutilliisut sekundilersuut aallartissavaat. Taamaasilluni arnat inuusuttuaqqat taavalu angutiinnarsimasut piffissaq sekundilersuiffigineqartartoq assigiinneq ajorpoq. Arnani sekundit arfineq-pingasut timi tunoqqutilaarlugu Eqitaq tigummiinnavissinnaagaanni sapanginnagu aamma unammisaasup sapanginngikkaa. Taamaasisinnaagaanni tassa sekundit arfineq-pingasut sivikinnerpaamik tigummillugu taava tassani tallimi ajugaasuussaaq. Angutit sivisunerulaartarpoq taamatut Eqittap tigumminissaa, angutini sekundit qulit qiti tunoqqutilaarlugu Eqitaq tunumut nusoqqallugu tigummiinnavillugu uninngatissinnaagaanni sekundit qulit tassani. Taava aamma ajugaasuusutut nalunaarutigineqarsinnaavoq. Aamma arnat angutillu unamminerata eqqarsaatigalugu taamatut qiti tunoqqullugu Eqitaq inissisimatereerlugu unammisaata nusullugu qitip tunuaniit aamma utertikkiartorsinnaavaa. Taamaasippat taava sekundilersuineq unissaaq. Taava arlaata sapanginnagu qitip tunuanut inississinnaappagu aatsaat taamaalisoqarpat. Tassa sekundilersuineq aallaqqaataaniit aallartissaaq nulumiit. Taamaattumik malittarisassat arlalialussuupput dommerit sianigeqqissaagassaat. Tassa taanna pissanganaqutigisarpaat ilaatigut. Ajugalersoraluni sekundit tamakkertuusigaluartut aappaanut nusutsikkaanni aamma aappaanut killormut kisitsileriarlutik. Aamma tamakkinngikkaat ilaatigut uteqattaalersinnaasarpoq taava unammineq pissanganartorujussuanngorluni. Suu tassa malitassa amerlapput isikka tunngaqqinnaartut aamma tunngaqqinnaassapput qummut qangattaallappata balancen ikinneranik allaat tassa ingerlaannaq malugisarpaat. Sikissinnaapput eqitap tigunerani tigoreerpat tassa Noah oqarneratut siumut narlungasumik isigissapput nikeqqinnatillu. Aalasinnaatitaasoq timimi tassa taleq kisimi nikeqqusaavoq. Tassa aamma timi soorlu qiterlerminnermi aamma takuarput pakassumminnermilu timi sangujartorpat aamma tassa taanna dommerit uparuarlugu ajorsartitsissutigisinnaavaat. Suu. Sungiusaasuulluni nakkutigineqataanani annertoorujussuusarpoq aamma ilungersornartarmat assoroortoorluni qanorluunniit peqqissaarniartigigaluarluni puigorlunikkut immaqa sukataarsikittoorsinnaasarput. Taava sungiusaasut kukkunnginnissaannut nakkutigineqataasarput eqqaaniiginnavillutik. Arnat inuusuttuaqqat nassuiaatissallugit aggersarneqaqqammipput. Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi 2024 pisumi Maaka Kvist bronzinnannikuuvoq. Taavalu taakkunani inissinniunnerni unamminikuusaaq massakkut Avannaata Arctic Gamesimi peqataagunanngilaq kisianni aamma taama pisariitsiginngilaq, aqqutaata takeriataarsinnaavoq. Teknikkitaata iluatsinnerliornerinnaatigut inissinniuffissat qaffasinnerusut anguniarneranni aqqut takineruleriataarsinnaagami. Aajuku nakkutilliisuusussat niviarsiaqqat unamminissaanni nassuiaassissallutik piareersimapput. Nunap qumingaanneersut sungiusaasuat aggersarneqaraluarpoq kisianni aap, aakanna aatsaat takkuteqqammivoq. Candice Parker. Teqqialimmi Nasalik. Tassa aamma isiginnaartut nippassimaariaannaapput uani unammissummi. Assoroqataanartorujussuanngoriataartarpoq. Una stick pull'i orsulik. Eqitaq orsulik. Taava aamma angutit unammeqataasussat amerlajartussaammata pakassummiikkamik unamminerat pissanganartorujussuuvoq. Aamma arnat inersimasut pissanganartorujussuuriaannaapput. Arctic Winter Gamesimi pissartaasoq 2024-mi Nordvest Territoriamiuugami. Taava Aka Tobiassen Carlsen siorna 2024 bronzinnappoq. Pakassummimmi guldsinnappoq ualilluarnerani. Takussavarput eqitarnermi Aka Tobiassen Carlsen, Dorthe Kvist, Kirstine Sigurdsen, Nuunuuta Thielsen Nielsen. Arnat inersimasut unammineranni qanoq angusaqarumaarnersut aamma pissanganarumaarpoq. Una orsoq atugaat, maani nalinginnaasuunngilaq pisiniarfinni pisiassaasoq, una kattuffimmut Canadamiit pissarsiaralugu pissarsisarput massakkut Avannaata Arctic Gamesimut pissarsivugut Danmarkimi immikkut. Taavalu maanga nassarlugu apuutsipparput. Pissarsiaruminaalaartuuvoq kisianni Canadami Amerikamilu nalinginnaasoq iganermi orsoq atortagaq Crisco taamaatilik. Tassuuna unammissut aamma siunertaqartumik aajuna Chris Go. Chris Go. Mamarunartorujussuaq. Una unammissut tassa siunertaqartumik inerisagaavoq stick pull. Tassa naggueqatigiit Issittormiut inuiaat inuussutissaq nerisassaqarniarluni nerisassarsiortarnermi kuunni ilaatigut eqaluit aammalu kapisillit assaannarmik tigullugit pisariniarsinnaasarpaat. Suu. Pingaartumik akilinermi Alaskakkunnilu taanna atugaasimasoq tusaamanarpoq. Taava tassa una stick pull inerisagaavoq taamatut kapisilik aamma eqalulluunniit tigugaanni. Niviarsiaqqat tassa aallartilerput Maika Kvist. Takanna inissilerpoq. Tassa kapisilik eqalulluunniit singernerisigut paperuusa qulaatungeralanguatigut tigugaanni eqisarsinnaaqimmata eqitserissaatitut una stick pull inerisarlugu timersuutinngortinneqarnikuuvoq. Suu. Maika Kvistikkut kiisalu Willow Chinaman nunakkut maannakkut siulliullutik unammissapput. Nu starter vi konkurrencen. Det er indianernes leg, som hedder stick pull. Og historien er, at man prøver at fange et Tassa eqitariaatsit. Willow Chinaman siullermeernermi aatsaannguaq ajugaavoq, aajuna Maika Kvist qaninneruvoq. Junior A. Tassa talerpillu saamillu misilikkusussaaqaat. Tassa nakkutilliisuusut una eqitaq tigutittussaavaat, tiguniarnerani namminneerlutik tigummillugu inissikkiartussanngilaat, qaa Maika. Kisianni tassa aamma tallip pilluanik saamimmik Willow Chinaman ajugaavoq. Aajuna. Tigummingaatsiaraluarpaa. Perrassagaq. Ilaa kujataarmiut. Taava tulliullutik unammilerput. Arnani Taylor Chinaman nunakkut taavalu Ambril Roberts Nunavik. Taava tassa allarutissiamik atuingaatsiartoqartussaavoq uani unammissummi, unammereeraangamik assatik allartertarpaat. Suu, aamma inatsisinut ilaavoq quiartussagunik assatik erroriarlugit iserunik unamminerup nalaani iserunik orsunik taneqqissuaat. Orsuiaqattaaqqusaanngillat. Tassa assigiimmik eqitsisarnissaat tassani siunertaalluni. Suu. Tassalu maannakkut aatsaannguaq Taylor Chinaman ajugaavoq. Taakku qatanngutigiit aallartilluarput nunakkuminngaanneersut. Aajuna sapinngiartuaaruusaarpaa. Sisamaangamik arnat inuusuttut taamaammat inissikkiartupallassapput. Taava Maika Kvist unammeqqilivippoq. Assoruuttussat. Nukappiaqqat taakku unammisut aallartilerput aamma. Tassa aana assaap illua qitimut taamatut attuumatinneqartussaavoq. Aajuna Atitunoqqullugu tigumminera allanngortingajaavikkaluarpaa. Nunavumminngaanneersup Josie Satuksip unammivaa, Jolie Satuksi, Austin Qatalugaq. Isiginnaartunut tassa nipaarsaarfiunngilaq, qanorsuaq illersuisoqarsinnaavoq. Niviarsiaqqat unamminerani Maaka Kvist maannakkut piariilerpoq. Aana. Tamatumuuna Ambriel Rupert Nunavimminngaanneersoq unammisussanngorpaa. Ambriel unamminermini siullermik ajorsarnikuuvoq. Amuiartorpaa. Aarit, Maaka Kvistip talerpimminik amuaa. Suu. Uani unammisut sisamaannaangamik tassa uani peertussaavoq ataaseq taamaalilluni. Tassa innerpaamik 3 angusinnaalluni. Suu. Tassa ukua tamarmik Maakakkut Ambrielilu unamminermini siullermik ajorsarnikuugamik aajuna amutikkiartorpaa aamma. Tigummilluarpaa Maaka Kvistip. Yes. Tassalu minnerpaamik nummer 3 angusussanngorpaa kisianni. Suu. Taalamaan ukua qatanngutigiit aappaa Maakap aamma unammeqqaartussaavaa taamaasilluni suli finaali angusinnaallugu. Suu. Aajuna tigummilluataartorujussuuaa. Nukappiaqqat aajukua unammipput. Massakkut unammilersut tassaapput Leif Richard aamma Christopher May. Leif Richard NAPKO-minngaanneersuuvoq, Christopher May ilingasoq maannakkut siulliulluni ajugaasuusoq Nunavimminngaanneersuulluni. Aqqalu Lukassenikkut Lars Momo Jeremiassenilu imminnut aamma unammisussaapput. Kuna nukappiaqqani unammeqataapput. Ukua qisuit saattut inissikkallarneqartut atorneqartussaapput, tassa uku unammeqataasut assai eqittap tigunerani sapinngisamik portoqatigiissinniarneqartussaagamik. Suu. Arlaat malunnartumik mikineroriataassagaluarpat ukua qisuit saattut taakkua nerriviup peqqannguaniit qaleriissinneqarsimasut. Taakku atorlugit assaat sapinngisamik portoqatigiissinniarlugit ikorfaritinneqartarput. Aqqalu Lukassenikkut Lars Momo Jeremiassenilu. Aqqalu Lukassen uani siullermeernermi ajugaavoq. Kisianni Momop aamma tigumminnersorpaa. Suu. Eqitarnerminni. Aana sisooriartulaarpoq kisianni. Aap. Amuaa Aqqalu Lukassenip. Kisianni Lars suli ingerlariaqqinnissamut periarfissaqarpoq, unaana unamminera siulleq. Aajuna unamminerat tassa Lars Momo Jeremiassenip tigumminera aana arriitsunnguamik sisooriartulaarpoq. Eqqissimanera tigummilluataartupilorujussuugaluarpaa. Taava tassuuna qulaani assiliinerani takuarput allaangalaarlutik nikorfasarput ukua isikkat avissaangalaartussaapput nikuinnermi. Tulliani Maikakkut semifinalissapput Willow Teidemannilu. Ukua Willow Teidemann, Taylor Teidemann assigiittorujuupput. Suu. Marluliaanngunarpasittunut uku imaluunniit. Aap. Qatanngutigiippasipput. Suu. Maika Kvist. Aamma Willow Teidemann. Maika ataasiaannarluni ajorsarnikuuvoq. Aa, iluatsinnianngikkaa. Aap. Aallartipput. Aap, aajuna sisoortikkiartorpoq. Yes. Yes. Maika Kvist. Uani massakkut arnani talerpimmik Maika Kvist ajugaareerluni. Siullermeernermi Teidemannip aappaanut Maika. Aa, uunga. Aap. Aappassaa naapeqqippaa. Suu. Uku Teidemannikkut paarlaannik ajornera assigiinnermut. Suu. Ai. Tamatumuuna. 1-1. Teidemann ajugaavoq. Taava makitsinikkut tali sorleq, imaluunniit tassak sorleq eqitassutigineqassanersoq makitsissutigineqaqqaassaaq. Assut saamia nukittulluarnerpasippoq Maikap talerpimmik nusukkamiuk assut ersarissumik ajugaaffigigamiuk. Suu. Nukappiaqqatut unamminerat suli ingerlagaluartoq, una semifinaliummat Maikakkut unamminerat naammassillugit isiginnaaqqaassavarput. Aallartipput. Aap, tigummiva. Ai! Yes, tassa. Kisianni tunoqqukkaluaraa. Ipeqarneq sapaginnaveersaaqqissaaramiuk. Suu. Maika Kvist finalimut annguppoq. Aajuna. Tassa assoqorluataartupilorujussuuvoq aajuna. Assami qitimini inissisimaarnga paariniartupilorujussuullugu. Suu. Tassa qiti iperallappagu ajorsartinneqarsinnaallugu. Maika Kvist finalimut annguppoq. Minnerpaamik sølvi tassa pissarsiarisussanngorlugu. Torrak. Aamma aappai soorlu kalaallit suli nukappiaqqani. Aap. Ilaapput ajorsarneqarat, Aqqalu ajorsarneqarani Lars Momo. Aqqalu ajorsarnikuuvoq. Ajorsarnikuuvoq, suu. Aallartinnikuugami imminnut unammillutik. Suu. Assoqortussat angutiinnarsimasut Assoqoqqammip Aqqalu Lukassen anginerungaatsiarami, taamaattumik una Aqqalu Lukassenip unammiligaa Nunavimminngaanneersoq Christopher May akorfalerneqalaarallarpoq. Maikakkut minutsialuit piaqarniarnissaminnut piffissalerneqarput. Taava tassa tigugunikku siumuinnaq qiviassapput. Unnalu ukkinnera allanngortinnaveersaartussaallugu. Aqqalup qamuaa talerpimmik. Christopher May tigummimmersoraluarpaa. Suu. Uani assut. Tigummilluataartupilussuugaluarpaa. Taava saamimmik. Maikakkut finaleliupput. Maikakkut saatittariaqassavarput. Taanna finaliummat Aqqalukkut suli unamminerit aallarniutaasut. Amulerpaa aajuna. Amua. Yes. Niviarsiaqqat. Tassa double eliminationiugami. Aap. Ajugaaffigisariaqassuaq marloriarlugu. Siullermeerluni ajugaaffigereerpaa una. Aap. Kisianni aamma Saamimmik amussaguniuk aamma illuanut saaqqissapput. Suu. Maika uani aamma ajugaaqqissappat. Taava talerpimmeeqqissap Hunarput imaluunniit makitsinikkut. Makitsilerput aajuku. Tassa assak talerpik saamillu nukittussutsimikkut Willa Teidemann, Taylor Teidemann assigiinngippasipput. Suli Maika periarfissaqarpoq. Suu. Iluarseriarnissaanut. Saamimmoorialerput massakkut. Saamimmi siullermik Maikap ajorsarfigigamiuk. Aap. Talerpimmik amulluniuk. Suu. Uani ajugaagut soorlu. Taylor ajugaasarneq. Qaa, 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 suli. Qaa, qaa, qaa. Assut, assut. Qaa, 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 qaa. Suli, suli. Ai. Ai. Taamaasilluni Maika toonngorpoq. Kisianni uani assoroortivissoraluaqaaq. Assut, suu. Toommilluataartupilorujussuugaluarpaa. Taava tassa niviarsiaqqat taamaasillutik inissereerput. Ilaasi. Teidemannikkut qeqqannut Maika inissippoq. Suu. Aajuku taanna nukappiaqqat unamminerat suli ingerlavoq. Dommerit ataatsimiilaarput. Suu. Arlaannik eqqartoqarpoq. Qanoq aalajangissanersoq. Oqartoqarpallakkami. Suu. Suli amuneqanngitsoq Taylor Teidemann ammut qiviarsimasoq. Suu. Taanna eqqorpat taava unammeqqittariaqassapput Maika. Suu. Kvistikkut. Tassa taanna sianigeqqissaagassaagami. Taylor and Maika again. Unammeqqilerput Maika Kvist. Unammeqqilerput finalertut Taylor aamma Maika. Nassuiaanneqartussaassapput Niaqqup inissisimarnga timillu inissisimarnga apeqqutaasarmata, taamaattumik Maika Kvistikkut Taylor Teidemannilu unammeqqilernerminni suli finalit assigiingerlaqqilerpoq Maika Kvistikkut Taylor Teidemannillu unammineranni. Stikpulimi unamminermi Niaqoq timerlu uatsittussaannginnami nikisinnami taamaammat aallaqqaataaniilerpoq. Una taanna timip paareqqissaarnissaa Maikap misilittagaqarfigivaa. Suli iluatseriarnissaanut periarfissaqarpoq. Aappaata eqitserissutaa nukillaariartulaarsimaniassasoq. Suu. Saamimmeeqqilerput. Taava taneqqinneqassaaq iperarneqarpat una, suu, tigutilluarneqanngippat assatsik aamma allarteqqaalaarsinnaavaa taavalu una eqitaq Chriskomut tarnuteqqillugu. Pissanganarseqqapput. Suu. Tuumilluarpaa. Qaa, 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 qaa. Qaa, qaa. Qaa. Assut. Assut, tamarmik tigummilluarpaat. Kisiannili Taylor Teidemann uani ajugaavoq. Tigummilluartupiloorujussuugaluarpaa. Taava takussavarput talerpimminnitinneqassappat. Dommerit suli oqaloqatigiipput. Nalornisoqalaarpasikkami qanorpiaq una naammasseriartinneqassanersoq. Naammasseqquaffigipput. Naammassipput tassa Taylor Teidemann ajugaavoq, Maika Kvist sølvinnattoq. Uani qujaffigipput ikusiminnik. Suu. Assorsuqarnerit peqqutaapput coronaanngitsoq. Niviarsiaqqat imatut. Inissipput Ambriel Robert Nunavik nummer 4-nngorpoq. Taava 3-nngorpoq Wilo Teidemann Nunakkut. Maika Kvist, Kalaallit Nunaat, sølvinnappoq, ajugaasuulluni Taylor Teidemann Nunakkut. Maika sølvinnattaanik pilluaqqorujupparput. Lars Moumukkut aajuku unammipput. Lars Moumu ajorsarpoq, Christopher May Nunavik. Female stick pull imatut inissipput. Fourth place, Ambriel Robert, Nunavik. Aqqalu Lukassen unammeqqilerpoq. Number 3, Willow. Tamatumuuna unammissavaa Austin. Number 2, Micah Qatalugaq. Kalaallit Nunaat. The winner is Taylor from Nunavut. Aqqalu Lukassen suli ingerlalluartuarsinnarpoq. Unammisassaamik inorummat ikorfaliallalaarneqarpoq. Tassa assaat sapinngisamik portoqatigiittussaagamik. Aappaata qummut, aappaata ammut nutsunnginniassammagu. Tassa Aqqalu Lukassenip amuaatut Nitin tuloqqukkaluarpaa Aqqalu Lukassenip unammitaata Austin Qatalukkap. Peqilluataartupilorujussuugaluarpaa. Tassa uani finalimut anguniupput. Aqqalu Lukassenikkut kiisalu Austin Qatalugaq. Qaa, assut. Suli. Naligeeqqaat. Suu. Suli sekundilersuisoqarsinnaanngilaq, qiti tunoqqusimanngimmagu. Akkaak tigummimmersorput. Qiviarpoq. Qiviartorami. Taamaattumik Aqqalu Lukassen ajugaasuusariaqassaaq. Tassa siumuinnaavik ukkitaq ataasiinnaatinneqartussaavoq. Ammut sanimut qummulluunniit. Suu. Qiviarpat taamaasisuusoq ajorsartinneqassalluni aajuna qiviarpoq. Qiviarami. Suu. Tigummilluataaruttorlugu. Suu. Aqqalu Lukassen finalimut anguppoq taamaasilluni. Kina unammiumaarneraa inissinneqalaartussaassaaq. Kisianni tassa minnerpaamik sølvi Aqqalu Lukassenip qulakkeereerpaa. Qiterlerminnermi ajugaavoq, head pullimi ajugaavoq. Suu. Massakkullu qittarnermi stick pullimi finalimut angulluni. Assoruuttussat angutit pakassumikkamik assoruunnikooqigamik nerilluataareerlutik tamassa piareersarujoorput. Puisip Kujaaq Siataq utoqqaat timersoqatigiiffiata Uvaasup sassaalliutigimmagu Mamarsaattunnguaqarpoq. Suu, assut taakku mamarsartitsipput tamani. Suu. Miseqqorlugu kimilinnik nerisitsisaqattaaramik. Suu. Unammeriartortuunussunut taanna pingaarutilerujussuuvoq. Nerisat kimeqarluartut nerineqartarnerat. Unnukkut nerisassat sassaalliutigineqartut unammersuarnerit nalaani tamatigut nunatta pissarititaani ingaajupput. Immaqa Arctic Winter Gamesimi siunnersuutigineqarsinnaagaluarpoq. Nerisitsineq pitsaanerusaq atorumallugu. Aamma naggueqatitta ukua nunatsinni nunatta pissarititai aamma ilaatigut pissarisaramikkit aamma mamarsaateqaat. Suu. Tassa unammeqqittoqarnissaata tungaanut asuersaartitsisoqalaarallarpoq. Una aatsaannaq Aqqalup ajorsartitaa Austin Qatalugaq semifinalimi unammeqqilaartussaagami Christopher May Nunavik unammisussaallugu, taamaattumik anersaartulaarnissamut periarfissaqartinneqarpoq semifinali. Semifinalerput ajugaasut finalisooq. Ajugaanngitsoq top tre-nngussaaq. Open female stick pull. Arnat inersimasut stick pullimi unammisussat piareersartuuneqarput. Open female. Nukappiaqqap unamminera taanna naammassiartuaarpoq, Aqqalu Lukassenip unammisassaa tassaavoq Nunavimmiut Christopher May. Unamminermi siullermik ajugaavoq. Anastasia, Kirstine, Dorthe, Nunuta, Aka, Andrea, Danica, Naja. Una ilingasoq Christopher May talerpimmik eqitarnermi ajugaaqqaarpoq. Aputikkiartorpoq aajuna. Suu. Taamaattoq. Taamaattoq. Sapaginngilaalaarlugu finalimut angup. Aqqalup taava taanna pissavaa. Aap, una ajorsartinneqarpoq Christopher May ammut qiviarami sikitsiarpoq aajuna arriillisinnerani takuarput taamaattumik suli ataasiarlutik unammeqqittussanngorput. Arnat inersimasut aamma pissanganariaannaapput. Suu. Nukittoorpassuupput aamma Issittormioqatigut maanga unammiat aamma nukittoortalissuupput. Kikkut unammisussaannik najuunnersut atiisigut taajorlugit tassa qulakkeerniartarpaat tamarmik najuunnersut unamminerup aallartinnerani. Christopher May aamma Austin Qataluaq unammeqqilerput. Sikinnerinnarmik pissuteqartumik Christopher May finalimut angutileraluarluni sikittoorami. Taannalu, kisunaarpaa. Taannalu ajugaanngitsuussutigilaarlugu. Suu. Aapparmi nusussappagu uani unammeqqinnermi. Taanna akisunaariataarsinnaavaa. Aap, suu. Piareeqqilerput. Namminneerlutik eqitaq tigoqqaartussaanngilaat. Nakkutilliisup isaappagu aatsaat tigujartuarsinnaallugu. Aarit. Austin Qataluaq uani ajugaavoq. Taava tassa unammeqqittussanngussapput. Nusupallakkaluarpaa Tunummut. Suu. Taamaattorli quakkiartoq. Suu. Tigilerluni. Periarfissatik allarteqqilaariarlugit. Naggataamik peqatartussaapput uku semifinalertut. Takanna Jensine Tobiassenip nakutilliisooqataa supeqitaq Taneriigaq. Isuisigut Janussami Nuup taamaallaat attuugallugu tigummivaa. Tigugaluarsinnarlugu arlaata ipeqassappagu taava eqitaq taneqqinneqassaaq. Imatut aappaata tigummisaa kinernerulinnginniassammat assigiimmik. Lars Momo ujarpaat taakkua. Inissinniuttoqartussaagami siulliit tallimat inissinnerat aamma inissinneqartussaagami. Aaliaasi assut. Austin Qataluaq ajugaatinneqarsimavoq. Suu. Taavali finalemi Aqqalu Lukassenimut unammisussanngorluni. Tassa Christopher Mayep ajugaaffigileruttorlugu. Suu. Tassa niaqqumi sammiviata allannguallatsinnerinnani pissuteqartumik finalemi inissani annaavaa nusukkaluarlugu. Suu. Tassa tigusinerit ilaanni assigiinneq ajoramik. Ilaanni tigulluarnerusarput ilaatigut tigunerlunnerullugu. Taava aamma unammilersut kukiiartarput. Suu. Ila kukiit ukua takippata eqinnerani, itummamut kukiit tunnerminni eqitsilluarsinnaaneq killilersinnaagamikku. Suu. Taamaattumik ukua stickpoolimi unammisussat aamma kukiiartarput. Arnat unamminissaat aallartingaalerpoq. Aajuku qaninnerumaat isigisagut nunakkuminngaanneersut. Aajuna pakassumminnermi Aaka Tobiassen ajugaaffigisaa. Tassa piareertoqalivippoq angutit inuusuttuaqqat inissinniuttussaagamik. Inissinnerit qulliit tallimat pinngitsooratik inuttaqartussaagamik. Unammisut ukua arnat inersimasut unammineranni inissinniunnermi uani Lars Moumup unammisaa talerpimmik ajugaareersoq massakkut saamimminnik eqitartussanngorput. Tassa arnat inersimasut uku unammisut inuusuttuaqqaniit amerlanerugamik, teknikkimik, niaqqup sammernanik allatigullu peqquteqartumik ajorsarnaveersaaqqissaarnissaq pisariaqarpoq. Tassani aamma nusussinnaagaluarlugu teknikkitaatigut kukkuallannikkut inissinniunnernut qullasinnerusunut aqqut tallisoriataarsinnaagami. Aajuku Lars Moumu Jeremiassenikkut Inissinniullutik unamminerat takusaqarfigitsiareerparput. Arnat unammisussatiulliit maanna piariilerput, Aqqalu Lukassenikkut finalernissaminnut suli piareerniarujoorput, una inissinniunneq aatsaaginnaq naammassisoq utaqqineqaqqaarnikuugami. Tassa normu 4, normu 5-ilu inuttalerneqartussaagamik. Ikorfaliisoqalaartussaassaaq uku arnat unammilerneranni. Una uummatima atia kinguliaq eqqaamanarsinikuuvoq Judith naluiuk. Aap, suu. Una aappalungusersumi kiatilik. Suu. Taavalu Leah Evans, NANARKU-minngaanneersoq. Unammilerpaa. Kakkaatuannerugaluarluni aajuna tigummilluataartupilorujussuugaluarpaa Leah Evans. Ilaatigut takuinnarlugit ilimananngeqqinnaat eqitarnermi stick pullimi eqitserissupilorujussuoriataarsinnaasarput. Suu. Tuattunnguatut isikkullit Issittormiut unammiuaarneranni ilaatigut tupannaannartarpulluunniit taama eqitseritsigisinnaammata. Naluiuk, nunavimmiu ajugaavoq. Aqqalukkut finalilerpasipput. Suu, finale aallartilerpoq nukappiaqqani. Bane 1-imi nukappissani pissartanngorniutilerput, tassa finalilerput. Now is final in junior men. Aappaa. Aqqalu. Aamma Kalaallit Nunaat. Marlunnik ikorfalerneqartariaqassaaq. Taasiinnaatissavaat, aap, naammappasippoq. Naapereernikuupput. Suu. Aqqalup majuaffigivaa siullermik naapikkami. Kisianni Austin manngisaartupilorujussuuvoq. Suu. Siullermik unammigami. Sikikkami. Suu. Ajorsissutigalugu. Finale, qanorsuaq suaartarsinnaavusi? Finale aallartippoq. Aqqalu Lukassen paarivaa. Aap. Kalappimmik amuaa. Narusaamik. Qaammasaamik. Suu. Kisianni ajorsaraluaruni marloriarluni ajorsaqqaartussaagami ajugaaffigineqassaguni. Suli periarfissaqassaaq. Nalingipput assut. Ai, yes. Aqqalu Lukassen ajugaavoq. Aajuku. Uani massakkut ajugaasuuvoq Aqqalu Lukassen, Kalaallit Nunaat. Final winner is Aqqalu Lukassen. Soortupilorujussuuvoq Aqqalu. Aqqalu Lukassen uani eqitarnerminni. Suu. Taava tassa arnat unamminerat malinnaaffigilluinnalersinnaavarput, angutit Piareersaqqaartussaagamik eqitarnermi unamminissaminnut. Amerlalaaramik unnussiorsinnaalluarput ukua stickballimi unammisut. Suu. Aamma angutit amerlagamik. Kisianni aamma pikkunassaqaanaasiit angutit inersimasut stickballimi unammilillarunik. Unammersuissapput aasiit. Aaku arnat unammisut mikinerungaatsiarmat pingasunik ikorfalerlugu. Suu. Anappuminngaanneersut. Uani ajugaaffigivaa. Aajuna qitimi tunuani pisikkaluarpaa, kisianni tassa sisoriartuaarpoq una eqitaq. Aallartilluaraluarluni tassa nusutsikkiartuleraluarluni eqissimaannavinnissaa pingaaruteqarami. Samantha Roberts, taavalu Naja Pierce. Samantha nunavimminngaanneersuuvoq una qaninneq. Nunavimmiut una pikkoriffigisarpaat. Paruaasoqarpoq. Aajuna. Soorluuna Samantha Robertsip tigummisaa pillugu tassami taannaammat tikimik attorlugu unissarneqartoq. Coaches for Nunavut. Dorthe Kvist. Aamma Dorthe Kvist. Lydia Albert, nunakkut unammilerput. Dorthe mikinerulaarami ikorfalerneqartariaqassaaq. Kisianni ukunani assoruuttarissani Lydia Albert una qaninneq appassanikkunnili ingerlalluaqattaarpoq. Suu. Qiterlermik tuunngorpoq ilaa. Suu. Aarit, Dorthe tuummilluarpaa. Kisiannili Lydia Albertsip usullugu. Aallartipput. Aarit, Dorthe Kvistip. Saamimminik inuaa. Taava tassa makitsisoqareerpat assak sorleq eqitassutigineqassanersoq inissinneqassaaq. Uani unammisaatsimi nakkutilliisuuneq. Unammissakkut angutini inuusuttuni femmimut inissinniutissaput. Claus Nielsenip una nakkutilliisuuneq misilittagaqarfigilluarpaa. Taava takusinnaavarput nakkutilliisoqataaseq piffissalersuumik tigumiaaqarpoq. Imaluunniit uimmitut atugaqarpoq. Tassaqititut tunoqqullugu tigummineqalerpat sekundilersuut aallartinneqassaaq. Sekundini arfineq-pingasuni arnat unammineranni qitip tunuani uninngatitsisinnaasut ajugaatinneqarsinnaagami. Aat. Yes. Dorthe Kvist. Ajugaavoq. Aana. Tamatumuuna tigummilluataartorujussuuaa aamma sungiusaasuata qalupalukkamiuk imatut sukkasuumik tunumut amuniinnarnagu kisianni tigumminera uani aamma pingaaruteqarami. Aappaata sapaatip-akunnittoorsinnaammagu. Nuunuuta Thielesen Nielsen unammisussanngorpoq. Nuunuutakkut Holik Katbui Nunavimmiullu unammipput. Nuunuuta aajuna Nuummi kallartalimmik kiateqarpoq. Aat, amujartorpaa. Aasisoortippaa, tigummiinnaruk. Aamma Nuunuutap tigummisaa sisooriartulaaraluarpoq. Suu. Open bells. Now it's going to Aajuna. Number 1. Arriitsuararsuarmik tassa tallip inissisimannga allanngortinneqarsaaqqissaagassaasarami ilaatigut kingaattuararsuarmik peroriartorneqarsinnaasut imaluunniit tigummiunnaariartorneqarsinnaasarami. Suu, aamma nusoqqallugu nusunniinnarlugu, timeq ilusaanik kikkiartulersinnaasarami, taamaammat sissuigassaavoq aamma taanna. Ukuass nalingi. Aajuna. Aajupput. Tina Møpset. Uani unammisaatsimi aamma Arctic Winter Gamesimi ingerlalluartartoq Nunavimmiu. Suu. Siullermeernermut uani ajugaavoq. Aajuna tigummilluataarpaa kisianni naligeeqaat. Aarit. Tamatumuuna nunakkuminngaanneersoq Brittany Woods Olsen ajugaavoq makitsereerunik unammeqqittariaqalissallutik. Angutit inersimasut nassuiaanneqarput ukuliarneq unamminerat malinnaaffigerujuinnassavarput. Uani ajugaasuusoq. Uani unamminermi ajugaassaaq. Naligeeqqaat. Unakkumeersup tigummisaa sisooriartulaarpoq, sisooriartuleraluartorli iluarsivaa. Suu. Aajuna Brittany Woods Olsen, Nunakkuminngaanneersoq. Arnat unammineranni allamiut unammisussaapput, aajukualu angutit inersimasut unamminissaminnut piareersarput. Kikkut unammisussatut nalunaarsimasut tamarmik najuunnersut maannakkut qulakkeerniarneqaqqaarluni. Arnat unamminerat maannakkut malinnaaffigeqqilaaginnassavarput. Aajuna Kirstine Sigurdsen unammilerpoq. Andre Andersen, Nunavut, unammissallugu. Kirstinep unamminera siulliunnguatsiarpoq una. Aana aallartipput. Una Nunavummiup timaa sanguallammat uani siullermeernermi Kirstine Sigurdsen ajugaatinneqarpoq. Aajuna. Tigummilluataartorujussuaq aajuna sanimut sangujartuaalaarpoq timaa. Qitaq. Tigulluarneqanngimmat. Taneqqilaariarlugu maannakkut aatsaat. Tigoqqissavaat. Tiguneqarpoq tassa aallartipput. Tamatumuuna Nunavuminngaanneersup Andrea Andersenip amuaa taama makitsisoqareerpat unammeqqittussaassapput. Sanganarput taakku. Aamma unammereerpat Kirstine tulliuvoq aaka. Unammissuaa Alice Johnston. Pingajussaa. Unammissallutik piareersalerput assatik aallartilaariarlugit eqitagassaat. Taninneqareerpat tunniunneqarumaarpoq. Uani eqitarnermi piareerniaqqeqqaalaarput. Kirstine Sigurdsen aamma Eqitarneq aallartippoq. Aarit amuiartoq. Ai. Aqqaluaraalu Kirstine Sigurdsenip sapangippaa. Suu. Aajuna. Massakkuani angutit aallartilerput. Aaka Tobiassen Carlsen. Aamma nunapkuminngaanneersoq Alice Johnston. Maannakkut unammilerput. Angeqqutigiippasimmata ikorfaliinissaq pisariaqarpasinngilaq. Ataaseq. Ataaseq, aap. Assaat portoqatigiittussaagamik. Marluk. Suu. Tassuugu kinersaasilaarpaat ukua ikorfat qisuit akorngat uani nusukkiartornerani nunaqisuk tummisaq alliusuminngaanniit sisooriartulaalerniassammat. Atorneq aallartippoq. Right. Aaka Tobiassen Carlsenip saamimmik amoreeraa talerpimmik maannakkut eqitartussanngorput. Eqitaq taninneqaqqaalaarallassaaq taamalu assak eqitassutigineqartussaq aamma aallartinneqarsinnaalluni. Aajuku angutit unammineranni inuuteqqiusersinnikkut kisianni Aakakkut pissanganaqqinnaammik inissisimammata taakku saaqqittariaqarpagut. Angutit amerlagamik suli unamminerit amerlasussaapput angutit unammineranni. Eqitaq isaanneqarpoq. Eqitarnerlu aallartippoq. Aarit, aamma. Aaka Tobiassen Carlsenip illugiinnik amuaa. Inuuteq Josefsen. Aana eqitarput. Aamma tigummilluataartupilorujussuuaa. Sapiginnaveersaaqqissaarlugu. Kisiannili sisooriartulaarami. Ahuja Snowball nalunnguatsiarpoq. Suu, Ahuja Snowball. Aajuku arnat unammisut. Tassani Anastasia Wild kiisalu Danica Taylor unammilerput. Anastasia Nunapkumiit, Taylor, Danica Taylor Nunavumiit. Maika tuannerutigaluni tassa. Suu. Neqilluataarsimasorujussuuaa. Anastasia Wild, uani ajugaasuuvoq. Inuuteq Josefsenikkut Ahuja Snowboardilu maannakkut unamminerminni peqataqqillutik aallartipput. Sisoriartortilaarpaa Inuuteq Josefsenip tigummisani, kisiannili isuanut assaalu apuutiliivissoq. Suu. Ahuja Snowboardip sapagippaa, taamalu Inuuteq uani ajugaalluni. Ukua arnat unammisut nunani tallaneersuupput, angutit unammineranni Edvard Kruse siullermeerluni unammilerpoq. Edvardi uani isigisatsinni ungalliuvoq. Edvardip unammilerpaa Kevin Sigurd Kimituaq. Taanna Kimaliartuk Edvardip unammiligaa Nunavummiuvoq. Peqatartiguaat. Siullermeernermi Kimaliartuk ajugaavoq. Taava illuanik Edvard Krusekkut peqataqqissapput. Sisoriartortilaarpaa Edvard Krusep, kisiannili apparmi tigummisaa aamma nusukkiartuaarlugu. Sisoortilaaleraalu. Suu. Tigumminerata assaat isuanut pilersorlu. Suu. Edvardi aamma assai angigamik. Aamma eqitaangissusaa malillugu assut tigulluarsinnaanera assigiinngittarami. Ilaatigut eqitaaginerusoq atorneqaraangat allat, silinnerusoq. Silinnerusoq. Aap. Atorneqaraangat allanngortinnaasarput. Ajugaasut kisianni tassa tamatigut top 3-miut taakkuukkajuttarput. Arnat unamminerat suli ingerlavoq, ukua Naluviukkut unammereerput. Angutit unammineranni kikkut tullinnguutilernerpat. Ukua allaninngaanneersuupput. Arnani Minik. Unammilersut Minik Møller Platou. Siullermeerluni unammingajalerpoq. Christopher Angatuukatuk unammissallugu. Minik aggersarneqalaartoq aajuna piareeriartorpoq. Aajuna. Minik. AWG-t kingulliit marluk ajugaanikuuai. Aap. NU-milu ajugaasarluni taava soorunami illersorusullugu aamma sukataartussaassooq. Aap. Pissanganarpoq qanoq inississanersoq. Peqatartiguaat. Sisoortikkiartorpaa aappaata nikorfarnga allanngorpoq. Inuttailanngullugulu nusuppaa. Oqimaassutsimikku aamma assiginngilaarpasikkamik. Suu. Aajuna siumut Alloriartillugu Miniup nusuppaa. Minik Møller Platou isigisatsinni niugalliuvoq. Ingerlaannaq. Suu. Amuaa. Minik aallartilluarpoq aasiit. Suu. Tassa pikkoriffigivaa aamma arlaleriarluni AWG-mi inuusuttuni inersimasunilu ajugaasarnikuuvoq aamma makku unammiartut nalunngilluarpaat Minik kinaasoq Eqitamullu stickbullimut nukittusuujusoq. Aakkua Nunavummiut Nunavimmiullu unammilerput. Arnat unammineranni kalaallit aamma tullinnguutigalissapput. Massakkut. Aatsaannguaq. Kumaktuap siullermeernermi amoqqammivaa. Arnat unamminerani kikkut tulliullutik unammissanersut inissinniarneqareermat aamma unammeqqammisut anersaartulaarnissamut periarfissaqartinneqartarmata unammineri kulikippallaannginniassammata allameersut. Aajuna unammissapput. Mads Thomassen. Mads Thomassen angutini unammilerpoq. Unammissuaq Joseph Noukavok. Nunavimmiit. Tassa ilaatigut natsatik atorlugit unammisarput. Suu. Issittormioqatigut uani unammeriaatsimi stickbullimi. Maasip tigoorluataarpaa. Aarit. Ja. Alloriarpasikkami ila. Maasi ajugaavoq. Suu. Tassa tigoorluataartupajugaa. Suu. Kisianni tassa suli unamminerni allarniutaasuniipput angutit unammisut suli unamminerit amerlasuut aqqusaaqqaartussaavagut inissinniunnerit qulliunerusut tikinneqarnissaannut. Sisooriartortippaa aajuna unammisamik tigummisaa. Assut. Tigummilluarpaa una kisitsinerusinnaanngilaq. Tamarmik. Isigai nikiallassimanerarpaat. Aap. Paasinnippoq tassa. Qujaffigipput Maasi. Suu. Ajugaasuutinneqarsimavoq uani aajuna arriilisinnerani. Aamma dommerip aajuna talliminik tikkuanera takutsiarparput. Naligeeqaalli. Suu. Aarit aajukua. Unaana ullumi siusinnerusukkut pisoq takutsiarippoq. Aana Peter. Peter, Peter Qujaukitsoq unammileqaaq. Peter unammisassaa Torsten Qajaaq itinuaa ajugaatsiartorsuugami Peter mikinngikkaluarluni ikorfalerneqartariaqarluni. Kisianni Torsten uani siullermeernermi ajugaasuuvoq. Arnat nunat allamiut massakkut unammimmata ukua angutit unammisut isiginnaaqqaalaaginnassavagut maannakkut tassa saamimmik peqitartussanngorput. Talerpimmeernermi Torsten Qajaaq Nunavummiu ajugaagami. Assatik allartersinnarlugit Uneeqitaq taninneqaqqareerpat aatsaat peqitarnertik aallarteqqissinnaavaat attoqallassinnarlugit ilaannikkut attuumajunnaarneraannaaniluunniit taninneqaqqittussanngorsinnaasarpoq Uneeqitaq. Tigummisap pujannerat illugiilluni sapinngisamik assigiittussaagami. Unammisorpaaluupput arlaqarput peqitartut. Sulilaaru unammissapput pissanganarput. Suu. Aamma assooqattaarfiummat qasunassagami. Ilaallu unamminerini akulikippallaannginniassammat anersaartorfissalilaarneqartartussaallutik aqqutaani. Suu. Piitap tigummisaa sisooriartulaarpoq aajuna. Suli tigummilluarpaa. Kisianni Torsten Qajaaq ajugaavoq. Massakkut angutini tulliuttussaassooq Nikas Clausen. Aajuna piareeriartorpoq. Aajuna. Nikasip unammissavaa Nunavimmiu. Gary Mituk. Gary Mituk aamma eqitallaqqittorujussuuvoq. Suu. Qangali ilaasarpoq taanna aamma. Aarit sisutilluarpoq. Torrak. Nikasip. Tigummilluataartorujussuuaa uani. Suu. Gary Mituk aamma angusarissaartunut ilaasarnikuugami. Suu. Arctic Winter Gamesertoqarnerani. Nikassi nukkersuutinut assut takutitsilluaqattaarpoq. Pakassumminneri headballernermi pinnaffigivai. Bronzinnaffigivai. Aamma sisutippaa. Illugiinnik Nikas Clausen uani ajugaavoq. Unammisaa aamma pikkorikkaluaqisoq. Suu. Arnat allamiut unammipput, taava angutit unamminerat una isiginnaaqqalaaginnarallassavarput, kalaallit arnat tullinnguutileriarpata taakkununnga saatikkumaarlutigu. Aajuna Nunavummiu. Unammilerpoq. Julius Sanders aamma Lloyd Willie. Julius Sanders Nunavimmiuvoq, Lloyd Will una Nunavummiuulluni aappaluttumik atortoq. Tassa naligiipput. Lloyd Will uani ajugaatinneqarpoq, arlaannik kiallattoqarsimassaaq. Suu. Dommerit malugisaannik. Kisianni tamarmik tigummillugu uninngatittupiloorujussuugaluarpaat. Assut eqitserittukilorujussuuvoq Lloyd Will. Suu, ingerlalluartarpoq taanna. Nunavuminngaanneersoq. Taava angutit unammineranni Inuuteq Josefsen tulliulluni unammisussanngorpoq. Unammissallugu Parker Kinnik nunakkuminngaanneersoq. Ullumi Alaskan High Kickimi guldiavillugu ajugaasoqataasoq Parker Kinnik. Inuuteq ikorfalerneqalaallarpoq. Inuuteq Josefsen talerpimmik uani ajugaasuuvoq. Arnat unammineranni suli uatsilaaq arnat nunatsinneersut unammiumaarput. Angutit aamma unamminerat aallarniutaasut. Nalaanniipput. Inuuteq Josefsen uani ajugaavoq. Taava kikkunuku unammilersut. Nunakkuminngaanneersoq Matthew Evans, taavalu Kevin Sigaq Kimaliartuk unammilerput. Matthew Evans nunakkuminngaanneersuuvoq, Kimaliartuk Nunavut. Kalaallit arnat arlallit aallartilluarnikuugamik taamaattumik anersaartulaarnissamut periarfissaqarput ukua ajorsarnernik arnani aqqusagaqartuunikuusut unammisaqattaarnerat taanna maannakkut ingerlagami taamaattumik utaqqimmersulaarallarpugut kalaallit arnat unammisunut tullinnguuteqqinnissaannut. Eqitaq kusanneqarpoq aasiit. Naligeeqqaat Kimaliartuk ajugaqqippoq. Nusukkiartortilertuuseriarluni. Suu. Anguaa nusuppaa. Utertitsiartornermi tallip tuummisup allanngoriartunnginnissaa ingerlaviata allanngortinneruersaarnissaa misigisassaqarpoq. Minik Møller Platou aamma Karl Matt Dementiev Wold unammisussanngorput, Kyle nunakkuminngaanneersuuvoq. Kalaallit arnat imminnut unammissallutik aamma piariilerput. Nuunuuta Tillesen Nielsen aamma Dorthe Kvist imminnut unammiumaarput, ukuali angutit unammisut isiginnaaqqaalaarallassavagut. Minik Møller Platou ingerlalluartuarsinnarpoq. Aamma. Aamma ajugaqqippoq taava kalaallit arnat unammisut saaginnarianngussavagut. Aajuku Dorthe Kvist qaninneruvoq. Nuunuuta Thielesen Nielsenip. Talerpimmi amuaa. Uani Dorthep tigummilluataartorujussuugaluaraa, taamaattoq Nuunuuta Thielesen Nielsenip aamma sapinnginersaaqqissaarpaa. Uani Dorthep usukkiartorlunga aallartilluaraluarpaa sisoorlunili. Suu. Tassa taala Aaka Tobiassen Carlsen unammilerpoq. Aaka. Anastasia Wild nunakkuminngaanneersoq unammissallugu. Anastasia tuattuugaluarluni siullermeerluni unamminermini imminerminiit suanganipilorujussuaq ajuaaffigigamiuk tupaallannapajaarluni eqittap qanoq tigummilluarsinnaatigineraa uuma Anastasia Wildip. Aamma tigummilluarpasileraluaraa taamaattoq Aakap paarilluaannaramiuk. Aamma sukkasuumik tunumiukartinnereersaarnissaa ilaatigut mianersorfissaasa ilagisaramikku. Aallapajaalaarsinnaanngitsutut isikkoqaraluarpoq aappaa. Suu. Kisianni tamanna officialit dommerit arajutsinngilaat naqqippasippaat. Kisianni Aakap paarivaa. Una suangasuunani immat siullermeerluni unamminermini qanoq tigummilluartigineraa tupaallannarsinnarluni uani kina nukittunerunersoq. Suu. Ersarilluarpoq. Angutit unammineranni Mads Thomassen taaka tullinnguuteqqippoq. Aajuna Maasi qaninneruvoq, taava unammilerpaa nunakkuminngaanneersoq Colin McFarlane. Maasi siullermeernermini ajugaanikuuvoq. Naligiiffiugaluaqisoq ajugaalluni. Aamma tigummilluarpaa. Maasi taarnermik atorpoq. Amuiartorpaa. Assai. Suu. Tigummilluataartupajuaa Mads. Suu. Thomassenip. Una unammisaa suangangaatsiartorsuugaluarpoq. Suu. Eqqaatsiareerpat assakkaanut una eqitaq. Aap. Eqittap uuma silissusaa eqqarsaatigissagaanni tamanna aamma apeqqutaaqataasinnaasoq. Suu. Tigoqqippaat. Iperarpaa, eqitarneq aallartippoq. Maasi sisooriartortoorpoq, kisianni aamma aappaa sisooriartortoorpoq. Ai. Iluatsippaa. Sisuuttallalaaqaluarpoq annikitsunnguamik. Suu. Mads Thomassenip tigumminera. Aappassaa Mads Thomassen ajugaavoq. Suu. Assaa, assoroortupajuaa aajuna. Maasi inersimasuni aatsaat immaqa. Suu. Unammeqataavoq. Kingullermi AVG-mi ilaagami inuusuttuni ilaavoq. Arnat unammineranni allamiut unammipput, taamaattumik ukua Colson Paul taavalu Torsten Qajaaq unammilersut isiginnaaqqaalaaginnarallassuagut. Kalaallit Arnat tullinnguutileriarpata taakunga saatinniapallakkumaarparput. toqallanneqarmat eqitaq. Taamaattumik taneqqinneqartussanngorpoq. Eqivinnginnerani attoqallallugu pujassaarsimanera ilanngarsinnaagami. Torsten Qajaaq. Qaninneruvoq. Colson Paul. Una. Ikorfaqarluni, ikorfalluni. Aarit Colsonip tigummilluataartupiloorujussuugaa uani. Illuanik Torsten Qajaaq ajugaasuummat makitsereerunik pingajussaa unammisussaassapput. Usukkiartuleraluarlugu taamaattoq sisoortoorutiginngamiuk Parker Kianikkip. Suu. Maannakkut Kirstine Sigurdsen arnat unammineranni unammissalluni piareeriartorpoq. Kirstinep unammissavaa Brittany Woods Orison nunakkuminngaanneersoq. Kisianni suli unamminerit aallarniutaasut massakkut ingerlaffigineqarput. Inissinniunnissanut uatsilaaq qanilliartulerumaarput. Attuallattoorsimavunermat. Aap. Aajuku. Saleqqaariarlutik. Aana Alfred tunuani sungiusaasutut malinnaaniarsarisorujussuarpasippoq. Suu. Assooqataassuup pinngitsoorani. Aamma assooqataanartarpoq suu. Suu. Taamatut. Arctic Winter Gamesimi angutini inersimasuni bronze angunikuuaa Alfred. Suu. Linden Hanip. 2008-mi. Suu. Siullermeerlutik Kirstine Sigurdsen aamma Brittany Woods Orison unammipput. Tigummillualeraluarlugu taamaattoq sisoortoorutigivaa Kirstine Sigurdsenip. Imaappassaanik maannakkut eqitarput. Tigummilluarpaa. Qaa, paarilluaannaruk. Nikisinnaveersaaginnarlugu. Sekundit. Kisianni ila usukkiartorpaat. Suu. Kisianni tamarmik sisoortooriartulaarput naligeeqaat. Ai. Kirstine Sigurdsen. Uarpoq. Tallimi inissisimannga nikisiallammagu. Suu. Aajuna. Sukataaraluarpoq tamarmik. Suu. Tassa teknikkitaa taanna iluatsinngitsuugassakkaanni. Suu. Ilaatigut uggornanaarneqarsinnaasarami. Aamma nunatsinneersut allat nukittungaluaqisut Arctic Winter Gamesertoqarnerani takusarnikuuagut. Aamma teknikkitaatigut peqquteqartumik nukimikkut pissanganartorsuugaluarlutik illuatungaani. Aajukua unammilerput Dorthe Kvist. Unammissallugu Alice Johnston. Nunakkuminngaanneersoq. Suu, teknikki. Dorthe qilerteqarpoq uani. Malitassaasarami tamaani. Suu. Uanili Alice Johnston. Siullermeernermi ajugaavoq. Qaa, tigummigaa. Qaa, tigummilluinnaruk. Aakkaak. Right. Assoruppu assut. Dorthe Kvistip parilluarpaa naligeeqqaatuani aajuna taliat. Kisianni qipitinnaveersaaqqissaarlugu Tallip tigummisup sammivia. Innerpunngooq. Aap. Taanna. Tamakitsinikkut. Tali imaluunniit tassak sorleq Dorthep soorlu saamik toqqaraa Dorthe toqqaasussanngortinneqannguatsiarami. Dorthe Kvist. Massakkut Nuummi najugaqarallarpoq ilinniagaqarnermilu atatillugu. Ukiut siulii Ikerasammiut sinnerlugit unammiartortarluni. Aallarteqqipput. Right, paarilluarpaa. Atuatsippaalu. Atuatsippaa. Dorthe Kvist ajugaavoq. Kisianni tassa suli unamminerit aallarniutaasut nalaanniippugut. Inissinniunnissanut qaqugu pisoqarumaarnersoq suli uatsilarujuk. Suu. Angutit inersimasut unammineranni ajugaasut ajorsartullu qanoq tulleriinneqarnerat misissuataarneqareeriarpat kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat inissinneqarumaarpoq, aajukua nunakkuminngaanneersut arnat unammilerput. Lydia Alberts aamma Anastasia White. Anastasia Aakka Tobiassenimut ajorsarnikuuvoq. Massakkut sangujartortinneqalaarmat illuanut ajorsartinneqarpoq. Peter Qujaukitsoq maannakkut unammilerpoq illuatungaani. Parker Kiernik unammillugu. Aajukuli isigisagut Anastasia Wild aamma Lydia Alberts. Aamma. Aap. Aajuna Peter Qujaukitsoq. Talerpimmik Parker Kiernik ajugaareersoq massakkut saamimminnik eqitartussanngorput, eqittallit tiguinnginnerani attoqqallanneqarnera pissutigalugu eqitaq tanineqaqqaalaarallassaaq. Peter Qujaukitsokkut aajukua unammeqqilerput aamma Parker Kiernik. Saamimmik Parker Kiernik ajugaavoq, taamaasillunilu Peter Qujaukitsumut katinneranni ajugaalluni. Aajukua eqittap tigumminerani pissuteqartumik unitsikkallarneqarnikuullutik periaqqilersut. Anastasia Wild aamma Lydia Alberts nunakkut. Taava angutit unammineranni kalaallit angutit uatsilaaq. Massakkut Matthew Evans unammilerpoq, ajugaatsiartorsuummat illuatungaaniittoq nikorfalerneqaqqaartussaalluni. Aallartiuneqarmat aallartissinnaanngorput Anastasia Wilde. Nusussinera sukkalaartarpoq. Sakkortugallu tassanngaannarpallaarsimasinnaanersoq. Immaqa dommerit nalilersornialaarpaat. Suu. Aajuna. Uku Alaskami aamma eqitariaaseqaramik Indian stick pullimi taasagaq. Taanna sukkasoorujummik timerlu aalatissinnaalluni qanorluunniit inatsiseqarpiarnani aamma siumut ajassinnaallugu, unammissuteqartaramik imaassinnaavoq taanna periusini tassani atortakkani uunga atortooraa eqitariaatsit aamma assinngitsuugami. Kisianni taannaraangami eqitaq anginerusoq atortarpaat. Taava eqitaq alla aqagu unammissutigineqartussaavoq Eskimo stick pull eqitaq sanimut saatillugu, sannertillugu tassani unammissutigineqarumaarpoq noqqorullugu illuttut. Suu. Eskimo stick pull. Erseqqissaassutigilaassuara takusinnaasaruma qissumik isiginnaartut akornanni assiliinerit qaammaallatsisaqattaartoqarami unitsilaassooq. Arnat unammineranni suli inissinniartoqarallarpoq aamma angutit unammineranni suli unamminerit aallarniutaasut maannakkut ingerlaarfigineqarput. Aajuna arnat unammineranni. Tina Møller aamma Andrea Andersen Nunavut. Nipsat ungalliuvoq uani isigisatsinni. Assorortaarnerni Nipsat Tina massakkut angusai iluatsippallaanngitsiternikuupput. Suu. AWG-mi nalinginnaasumik top 3-ni inissisimakkajuttaraluarpoq assorortaatini eqitaami uani qiterlerminnermilu. Kirstine Sigurdsen tulliulluni maannakkut unammisussanngorpoq. Kirstinep unammissavaa Naluiuk. Suna? Nalummiu. Asuk. Tiutis Naluiuk. Aamma taanna juniorinili ilaasarpoq tinertuni. Taava siorna aamma ilaavoq inersimasuni. AWG-mi arnat inersimasut tiniimi ilaanikuunngikkaluartut, ilaanikuugamik. Kirstine tigumminera sapangippaa, taamaasillunilu Tiutis Naluiuk talerpimmik ajugaasuulluni. Aamma aallartippoq. Massak tigummineqartoq. Arlaatigut. Tigumminnittoq. Arlaatigut. Allannguallassimanerpa. Uani takujuminaakkaluarpoq. Suu. Isigisatsinni. Kisianni soorlu aatsaalliortariaqassasut. Suu. Uani assatik aallarteramikkit sulilu eqitaq tunniunneqartussaq maannakkut paarineqarluni. Angutit unammineranni Edvard Kruse maannakkut unammilerpoq. Aajuna. Unammilerpaa nunakkuminngaanneersoq Colin McFarlane. Colin aallartimatsiaannarluni ajorsarnikuuvoq. Nikas Clausenimut. Siusooriartorpoq Edvard Kruse. Kisianni illuanik suli iluarseriarsinnaavaa. Suu. Isiginnaartorpassuaqarpoq aasiit. Inissinniunnerit tikippatigiit nipaaginnarnavianngillat. Suu, nippassapput. Aarit, aajuna McFarlandip tigummisani sisooriartortoorutigivaa, Aivert paarilluinnaruk. Aap. Iluatsippaa. Pingajussaanneertussaassapput. Unamminerit aallarniutaasut suli maannakkut ingerlaarfigineqarput, taamaattumik suli nalunarallarluni. 1-1. Torchikkut. 1-1-ner. Edvard Krusikkut makitsisoqareerpat pingajussaat unammissapput. Saamik unammissutigissavaat. Sisooriartortorutigivaa McFarlandip aamma Edvard sisooriartortuulaarluni. Ajunngitsumik aallaraluarpoq Edvard sisooriartortoortileraluarpaa. Angutit unammineranni aamma kalaallimik tullinnguuttoqanngilissajunnaarsuaq, aajuna aamma maannamut ingerlalluartoq Colson Paul Nunavimmiumut unammilerpoq. Colsonip unammilerpaa Aqujak Snowball. Aqujak ippassaq qiterlermilluni. Qiterluni annersikkamiuk. Ima qujanartumik ajornerusumik ajoqusivissimanngimmut ullumikkut unammeqataavoq. Kalaallit Nunaanni Nikas Classenikkut Minik Møller Plaatoulu ajunngitsorujussuarmik maannamut ingerlapput. Suu, suli ajorsanngillat. Aamma Aaka Tobiassen Carlsen kalaallinik arnani. Suu. Suli ajorsanngillat angutini inuuteq Minik, Mads Thomassen, Nikassilu. Aap, Mads assorsuaq aamma aallartilluarami. Suu, assut. Nukittugunartupiloorujussuarnik unamminermini assut paarilluartarlugu. Colson Paul uani ajugaavoq. Qitaqi pereerneqarmat aajuna Colson tamatumuuna sisoortoriartorpoq. Aamma unammisaata tigummisaa sisooriartuleraluarpoq. Suu. Naligeeqqaat. Takussaanneertussaassapput. Colton Paul. Aamma Snowball. Kalaallinik tullinnguuttugut qalingaalerunnarsissaaq. Aajuku pingajussaat unammilerput. Tassa naligiissuataarput. Colton ammut qiviarami. Taamaasilluni uani ajorsartinneqarluni. Aajuna sikivoq. Tassa tamakkua ilugarsorluni. Aamma ilugarsorneq puigornartuusisarami periataartoorluni. Maannakkut Nuunuuta Thielesen Nielsen unammilerpoq. Unammissallugu Nunavummiu. Arnat unammineranni. Naja Pierce. Naja Pierce. Aajuna qaninneruvoq Nuunuuta Thielesen Nielsen. Suli ajorsanngilaq. Suu, Naja mikinerumaarami ikorfalerneqartariaqassaaq. Suu. Taaka allarporluunniit ikorfalerneqartariaqalerami. Tassa una aalajangilluarsinnaavoq qanillilerput. Aap. Uani ajugaaguni medaljassaq qanittuaranngussavaa. Nuunuuta. Ajorsanngivilluni uunga killikkami. Nuunuuta. Suu. Thielesen Nielsen. Aap. Nuunuuta. Assinganik aamma suli ajorsarneqanngilaq aaka.